All be a witness of this important exercise that is going to happen in 2022. Obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya koragwa noyo okoirurukia ebendera y'ekerogo ki'oborai obonene bw'ense goetera ase obomo obwo oyo boigo ore omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo babagoeakire koko ase rituko ria kabere ime y'ekaunti ya Nairobi gokwana ase chinsemo ao ao ime y'ekaunti eyio Nigo ababwatani abwo bariire gochia goikerania amagenderero ye ching'encho ao ao anene ogokeani amagori ye chinyomba ase ecounty ya Nairobi. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nigo twariganeirie nomoriki oito Sarah Nyarangi Ontita. Siasa nigo egendererete gotogota ase chingaki chi'omoerio, abanasiasa bare ase chimbero chi'okwerigeria chikura ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa wheelbarrow nione hapa? Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigo beakera ekoko ekaunti ya Nairobi bakoragwa nomorai obo Raila Odinga nomokonyi oye Martha Karua ase batara chinsemo ao ao buna Lang'ata, Kibera, Makongeni, Mbagathi, Jacaranda, ase Odinga aenekia gochia kwororobia obogima bw'Abakenya mono ase amagori y'ebinto bi'engencho. Tayari mnajua yale ambayo tuko naye, mnajua mpango tuko naye, tunajua shida ambayo nyinyi mko nazo, sivyo? Gharama ya maisha iko juu sana, bei ya vitu muhimu ziko juu, unga bei yake iko juu, sivyo? Bei ya mafuta iko juu, sio? Na hata gharama ya na, nauli ya, ya matatu iko juu, sio? Naboria abamenyi ba Nairobi Komosiira na koenekia bamwakeire chikura chionsi, mono korwa ase ensemo ya Kibera na Lang'ata, aase agania emia ase emia ye chikura, gekoenekigwa nabete omobunge ase ensemo ya Lang'ata. Mjitokeze mueneze hiyo injili kila mahali. Hii Kibera ni bedroom yangu mimi, maana yake mimi kura yangu iko hapa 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 hapa, si kura yangu ni hapa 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 Lang'ata primary. Sasa nitakuja nakaa pale, naona nyinyi napewa kura pande ile ingine eh? Kibera, kura ya Kibera nataka iwe 100%. Omokonyi oye Martha Karua nasingerera igoro y'ogochia goticha emeng'anyi y'obokurumi Erio chibesa chi'abanainchi chikore emeremo emiya ase Abakenya bonsi. Kazi baba amesema katika Azimio tutapambana na wafisadi wote. Pesa ya umma isiwe ni ya kuwekwa mifukoni na wachache wajigambe wao ni mabilionea. Tunataka pesa yenu iwatumikie. Omoerio oye Odinga Naenekia nare tayare gochia koumerana nomorwanereria oye bwang'e ase obochori obonene bw'omwaka oyo asare nokwegena nachie koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Vile tunasema tuko na adui wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Na ufisadi. Tunataka kuangaliana na hawa maadui ana kwa ana na wananchi. Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndio sisi tumesema. Kwa upande ya ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV.